الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي أمرنا بأداء الأمانة وحذرنا من الخيانة، وبعث إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم رسولا أمينا وداعيا إلى الله وسراجا منيرا، ففتح به قلوبا غلفا، وأبصر به أعينا عميا، وأسمع به آذانا صما، أقام به على الخلق حجة، وأنار به المحجة، وكشف به الغمة. تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. نسأل الله أن يصلي ويسلم ويبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منوالهم واتبع سنتهم إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة ففي النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وعن أقوالكم وأفعالكم ستسألون وستحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن الله قد أمرنا بأداء الأمانة ونهانا عن الخيانة. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها، وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعم ما يعظكم به. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وقد فشى وظهر وطغى في هذا العصر الخيانة وعدم أداء الأمانة، فقل من يؤتمن لا في العبادة ولا في العقيدة ولا في المعاملات ولا في الأموال والحقوق، قل من يؤتمن ويؤدي الأمانة. هذا يدل على أن الساعة قد قربت وقد أزفت. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتحدث مع أصحابه، فقال: يا رسول الله، متى الساعة؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم حتى ظن الصحابة أنه لم يسمع من قوله، ثم واصل حديثه قليلا، ثم قال: أين السائل؟ قال: ها أنا ذاك. قال: إذا ضيعت الأمانة فانتظر الساعة. قال: وما إضاعتها؟ قال: إذا أسند الأمر إلى غير أهله، أو إذا وسد الأمر إلى غير أهله. الحديث رواه الإمام البخاري وغيره. أيتي الله سبحانه وتعالى
tedduɗo mawnuɗo towuɗo seni laabi handi e yettede taguɗo nde tagore fof ne'i tagore nden fof okki tagore nden fof kumbe ko haton jini kon en yettimo ko waɗi en ɓiɓɓe adama tedduɓe kon en yettimo ko waɗi en julɓe kon en yettimo ko o waɗi en jeyaɓe e mofte nelaɗo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam kon en yettimo e ɗinemaji makko e moƴƴereji makko e teddule ko woni en e waɗande e hino ɓuttu e hino nemaji e hino yaajende wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha e ɗinemaji makko e moƴƴereji makko ɗi o bagori en e yettudemo e majji iɗen haani yettugol mo kono neɗɗo on no dulli innal insana la kafur neɗɗo ko heewɗum dullugol ko heewi kon koko anditata kon koko o waɗa kon ɗum ɗon e nder duuɓi si a landike mo ha kaari no wannomi hunde kaari 1958 mi yejjitantamo ɗum kono ko o waɗana kon e moƴƴereji e nemaji no heewi ka o yejjiti andi kaari no waɗani hunde kaari ñalande kaari ne ko goonga mi anditi ari mi yejjitino ɗum en yetti Allah subhanahu wa taala e ɗi moƴƴereji makko ɗo ko kanko tigi woni ko neli o nelaɗo meɗen muhammadu sallllahu alayhi wa sallama faade e meɗen nulaaɗo hoolaaɗo feewuɗo fewnoowo noddowo faade e Allah noddowo faade e aljanna on anditen Allah subhanahu wa taala ɓaawo o neli o nelaaɗo tawi zamanu on fewndo ɗon yimɓe ɓen no haton jini e nelaaɗo no haton jini e waajotooɗo no haton jini e wurtoowo no haton jini e fewnoowo ko waɗi piiji ɗin yiltondiri piiji ɗin jiiɓondiri wonaa ka dewal Allah woni e waɗeede ko haani ko naa ɗon feewiri wonaa ka jikkuuji moƴƴi wonaa ka hoolaareeji wonaa haqqeeji wonaa e jonniteede jom muɗum ta yimɓe ɓen no wuuriri wano mummunteeji ɗi wuuriri noon ma kulle burure ɗen no wuuriri noon ko waawata kon no ñaamude ko waawetee kon ka wullitee ala ma ashbaha al yawma bil bariha emba hanke hannde noon anndi ne no fotuno nelaaɗo o immitoo fewndo ɗo kadi sabu na fayda hewtiti yimɓe ɓen hewtiti fayda ka o tawno yimɓe ɓen ɗon adol islam Allah neli o nelaaɗo funtinimo fewndo ɗon Allah udditiri sabu makko ɓerɗe uddunooɗe tawi waaju naatata haa jaka e kamba haa jaka e fodore Allah nanni noppi faaɗunooɗi sabu makko Allah yi'ini gite wumunooɗe tawi yi'ataa goonga yi'ataa haqiiqa few ɗum ɗon fof waɗi sabu makko tawi zamanu on sanzi yimɓe ɓen sanzi jikkuji ɗin sanzi alhaali on waylike few tawi fof kadi no anndi ɗum ɗo gaño e giɗo no qiritani ɗum nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam kono waɗi gooto e heeferɓe ɓurɓe wonde e heeferɓe ɓen kono ko irritoɗo goonga o inni ko nelaaɗo waɗi kon e nder on dumunne mo o wuuri duuɓi noogay e tati hay gooto e ɓiɗɗo aadama alaa waawɗo waɗde sifa ɗum waawataa waɗde kadi few en torki Allah yo Allah juule o nelaaɗo meeɗen Muhammad sallllahu alayhi wa sallam yo juule kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon kadi no watti batteeji maɓɓe ɗi rewi Allah no ɓe rewirno Allah noon musidɓe julɓe tedduɓe annden Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en yo en jonnutu hoolaare nden yo en wonu yimɓe holniiɓe ko wiyetee hoolaare koko fuɗata ka ɓernde neɗɗo wonta jikku tawa o bonnata kalifu tawa o hulay Allah ko Allah wiimo yo waɗu kon o waɗa ko Allah haɗimo kon o acca hay si tawi goɗɗo reenaamo
tawa ko halfinawo ɗum ɗo yebata ko bonata ɗum wonta jikku yusbihu sajiyatan wa adatan wa jibillatan wa tabu'an. Allah yamiri en yen wonu yimɓe holniɓe o rentini en janfagol o haɗi en wota en wonu yimɓe janfanteɓe dey sabu mo woni janfotoɗo haray Allah yiɗamo wallahu la yuhibbu al-kha'inina Allah yiɗa janfotoɓe ɓen few ko hombo yiɗi hakkunde mon e Allah tawa ko ngayngu woni ɗon ɓay si giggol ala ko ngayngu wonata ay goto falaka ɗum mo heɓi ɗum le ara heɓi jarraboye ra heɓi bone molna ɗon Allah daalnen ka deftere inna allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha Allah no yamira en himo jokki himo yamirde ñande wo himo yamirde en himo yamirde en yen jonnuto hoolaareji ɗin yimɓe hooliɓe en halfini en ɓen jonniten hoolaareji ɗin o wi si en ñaaway kadi hakkunde yimɓe ɓe ñaawiren no nunɗiri ñaawiren nunɗal ta en ndaaru weleeɗe mbeleeɗe ta en ndaaru intérêt hoye nafoore hoye ta en ndaaru enɗan ta en ndaaru ɓattondiral ta en ndaaru hawtugol ɗenngal e hawtugol ka iwri e nanndugol mbaadi ñaawiren goonga nunɗal ɗum noon woni ko ka justice woni ko ka cour suprême woni ko ka gendarmerie woni ko ka police woni ko ka maire commune woni ko ka quartier woni ko ka juulirde ka almamiɓe woni ko ka mawɓe goro woni ko ka nder suudu ka an jon galle ɗen kala ka tawata a ñaaway hakkunde yimɓe ɗiɗo ɓe pooɗondiri ñaawirno nundiri wela fiigoy sabuna buy ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e meɗen si ɓe ñaawi hakkunde yimɓe ɓe ñaawatano nundiri sikkete tun ko lamɓe ɓen haani ñaawude no nunɗiri ka justice ka tribunal naam hiɓe handi e mum ko waɗi pooɗondire njarɗen fof ko toon naɓete kono ñaaworeeji toso kadi no ga ka nder ɓeygureeji ka nder galleeji ka huwondire hakkunde meɗen a ƴetta jooni yimɓe e misal ƴawnaaɓe e oto maaɗa innama e mina ɓora madina ƴaw haa nokkugo honka otowal goɗɗo hara ko an tooñi ɓe ƴawna ɓe pasare ma fof ɓe hawto ɓe inna ɓe faala yande o yataw dari ko gerata ko kanko bonni kanko waɗi ni kanko ardi ni sabu intérêt ko addorɗaaɓe ɓe ala yoɓde kon ɓe ñaawi saa goonga few si tawi hay ɗum ɗon beru ko tawata ɓurata 10 000 francs ko yoɓeteɗaa kon ɗum salike ma wowlugol goonga sikkuɗaa yoɓaa ɗo 500 millions si o ronki ñaawirde goonga haray an e makko gombo ɓuri dugulayaagal ko an o tawi o to tun an kadi ndaaru idan wonen yimɓe holniiɓe ndaaren hannde alhaaliji men ɗin hoolaare nden no waɗi pecce tati ndaaren mo ɓe yo ndaaran hoore muɗum ɗo ko honto itti hooleede hoolaare nden hakkunde men taw e Allah dewal ko Allah wi en waɗu kon ko ɗum waɗi Abdullah ibn Abbas e Abdullah ibn Mas'ud e Abu Darda e woɓɓe goo ka Allah daalno to inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha fa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula Allah wi men weeɓiti hoolaare nden min présenti nde hoolaare e ko jokki hoolaare nden kon min weeɓitani ɗum asama'uji ɗin e leyɗe ɗen e pelle ɗen min wi hino hoolaare si on waɗi nde hoolaare no haaniri noon e hino foɗore nden ko aljanna si on bonni hoolaare nden hino kamba on ko yiite
ɗi asama'uji e leyɗele ɗen e pelle ɗen e dolnugol muɗum ɓay ɗi anndi lette no jokki si boni ɗinni Allah ɗum ɗo no maafini men min wawatama salanade kono sa suɓin men min accay ɗon si heɓaaki heɓoye janngo si ari hakkunde hedde e dadde ko daɗugol ngol on tiɗa ɓarta o aɗa heɓugol ngol fa hamara al insanu neɗɗo kam wi hey min mi ƴettay ɗum woɓɓe wi ko adama alayhissalam o wi hey Allah hey min mi ƴettay nde holaare ɗum ndi fodore ɗo o aljanna mi accata o laawol mi few ko rewi e mum wo mi ƴetti woɓɓe wi na adama tun ko kanko e zurriya makko on fof ɓe wi noon jooni ko on woni nden hoolaare wona Abdullah ibn Abbas Abdullah ibn Mas'ud Abu Darda Gatada e karamokoɓe woɓɓe goo ɓe wi ko wiyete nde hoolaare ko kala ko Allah farli e hoore jeyaaɓe makko ɓe mina haytur jumla ko ɗum ɗo woni hoolaare nde hoolaare nde Allah weeɓitanno ɗi lintaaɗi ɗo ɗi huɗi ɗi aani ɗi maapi ɗi jooti neɗɗo ƴetti ɗum wakki sabuna ko o majjuɗo o annda hunde ko heewɗo tooñugol kadi o wi ko Allah farli e hoore neɗɗo on kon ko Allah farli e hoore men kon no ɗuuɗi goɗɗum ko dewe ɗe waɗantemmo ɗum ko nder toon jeeya ko ɗum waɗi ka détail Abdullah ibn Mas'ud o inni at-tahara min al-amana was-salat من الأمانة بل ورد في الحديث الأمانة الصلاة عبد الله بن مسعود أوي لا بل قال الله يمر إن يلا بنتينو قد يتقول سبعهم إباندو مندون إتشونتي مندي إنوكو كجولة تدو ها إساليكا قول ما تاما قول سواها إساليكا إلوتا قول لونغال إكوا إنو أوي دون دونكو إنده هولا رنده الله holni en o halfini en te o landitoyto en ko ɗum jeeya e mum o wi julde nden men naam korka kam men hajjungu men dewe ɗen fof ɓayno waawi ka ara inna min miɗo salligi hara re kulle jemma hombo anndata ɗa waawi wiide onon ɗo on juuli min mi juulino to tawa re kulle jemma a waawi ñaamude haa hara e suumaye ka nder suudu maaɗa yalta inna a wande mi anndaano mi liɓitta suumaye dey fuu ko hoolaare dewe ɗen ko ɓuri ɗurde kon ko an tum waɗa an e Allah anndi si tawiɗa wadde ete alaa e wadde ko noon zakka on kadi koye hoolaare jeya no waawi wiya min mi yaltinino zakka on mo jonɗa mi jonni ɗum miskiɓe ɓe gila neeɓi min zakka wonata ka an ɗo tawa e rew kulle jemma yaltinaali hay nde wotte fiɓule ɗen fiɓugol ngol tentini ko wiyete fiɓugol ngol hoolagol ko haani hoolaade kon huto ko haani hutaade kon gomɗina ko haani gomɗinde kon teddina ko haani teddinde kon foyjintinna ko haani foyjintinnude kon ɗum kaka ɓernde ɗum ko an e Allah ɗum anndi ko hoolaare noon ɗum ko noone goo noone ɗimmo ko hoolaare nde Allah waɗi hakkunde meeɗen nden ene ɓorde e haqqeeji ɗi haa e gundooji ɗin haa e teddule ɗen naam mo beeyo dartan hoore muɗum ɗum ɗo tawti hara hiɗen hoola tawa sen halfinama bonata gollanooɓe yimɓe ɓen ouvrier fof woni ko maçon ko menuisier ko ferrailleur ko électricien ko mécanicien ko ɗum ɗo e ɗum ɗo ɓe annduɗen ɓen ma ko a fonctionnaire jo ƴettaaɗo haldida joddi a yoɓete lewru ndun haa sa bakari ko ya ar ñalaande kaari leere kaarijo haa leere kaarijo ko ya waɗo ɗe golle ɗo ndaaren si tawi ɗum no waɗireede no haaniri tawti hoolaare no e ɗum tawti hannde a acciday golloowo e ko golletee kon e ko gollirtee kon accidamo e hoolaare nden tun hara a aynaali inna oɗo
ko holniɗo Allah yoni ko ayna tawsi ɗum no waɗa ndaare qissa no woni ka sahih bukhari qissa on no selli jaa rajulun ila rajulin akhar fastagrada minhu gardan faqala uridu kafilan qala وكفى بالله وكيلا قال أريد شاهدا قال وكفى بالله شهيدا قال خذ المال وموعدنا يوم كذا والرجلان يسكنان كل منهما في ضفة من نهر وجاء الموعد وجاء المقرض ينتظر السفن التي تعبر إليه حتى يأتي الرجل بالدين شاء الله أن هاجت الأمواج وعجزت السفن أن تبغر وانتظر الرجل الدائن ولم يستطيع أن يذهب ثم أخذ خشبة فنقرها ووضع المبلغ كان المبلغ 1000 دينار و1000 دينار يساوي الآن على الأقل 1 مليار 60 مليون على الأقل فكتب رسالة فقال هذه أمانتك فلم أجد سفينة اللهم إني قد اتخذتك وكيلا واتخذتك شهيدا وهذا مال أخي اللهم أبلغه إليه فأرسل الخشبة على الأمواج فتلاطمت الأمواج الخشبة حتى وصل الخشبة إلى الساحل وانتظر الرجل حتى أراد أن يذهب وقال هذه خشبة أنا سآخذها وأحمل بها إلى أهلي لعلهم يوقدون بها على نار فأخذ الخشبة فذهب بها ولا يدري ما في الخشبة فلما شقها وجد المال والرسالة كهولا هولغول وونde no wodi no hoolaɓe kono hande no fandi hande ay neɗɗo mbaadi makko ndin inna Allah wattan sifa o si on huwodiri e fi jawdi on huwodiri alhaaliji goo ma ayi jikkuji makko goo ka ɓeygure makko inna a'udhu billahi minash shaytanir rajim yo Allah wo'inan oɗo kono hari no woodi hoolaaɓe goɗɗo ari o ñawli goɗɗo o inni miɗo faala ya ñawlam mbuuɗi buyno par ce que ko 1000 dinar ɗum ko 1 milliard 60 million ko fandi o ko fandi fewno ɗo o inni awa miɗo faala ya addanan garanti o jangi aya alqur'an o inni Allah yoni garanti hakkude men o inni awa miɗo faala ya addanan seede o jangi aya alqur'an o inni Allah yoni seede hakkude meɗen piski Allah no reeni e fewno ɗo o inni ko noon o wi o inni himbuɗi o jonni modi ɓe haldi dele ñalande kaari ko ya arsirɗi joni noon oyan hooɗi gaɗa caangol ngol oyan hooɗire goyaten goto ɗi sawno ka sahih bukhari mo selli ken ɓan ñalande ka ɓe halduno ɗon yewti oya ari dari habbi kala koy demboyta ɗon imo habbi toujours jaatiji makko arde joni e jawdi makko ndi Allah waɗi nden ñande hendu waɗi tawi mollore ɗen no ɗuuɗi ɓe laaɓe ɓen fof ɓeyni hannde men ukkatako ɗo somen ukkike ɗo hannde men yuloyta o yaari dari ƴeeji haron miɗo ɓeeni a ɓeeni numba an kadi ndaaro no wonɗo kala no ukkoɗo ɓen alaa e yeeɓude won pija men ndi o dari o joldi o ƴawri haa o inni ko wonno watta o yahi o ɗaɓɓoye leggal peccal leggal o tufi ngal haa o gayni
o ƴetti muɗɗi ngo molli o waɗi nder to ngo windi leetere o wi awa musidɗo am momi ñawlinoma ko hannde halduno ɗen mi ari mi heɓaali laana few tawi mollo ɗen no ɗuuɗi ɓe hay gooto jaɓaali yaade mi waɗi e nder ngal leggal ɗo ɓay ko Allah wannoɗen seede ko Allah halfinnoɗen mi toriki Allah yo hewtinoyi ɗum ɗo e maaɗa si hewtinoyi e maaɗa haray ko jawdi ma ndi ni a accana lan hakke o ƴetti leggal ngal o wonti ka nder maayo pelle ndiyan en bugi ngal ha o yahabbi ha indi moodi mi hooti mi anndi oɗo ko fenowo jaka ko wino ko Allah woni seede ko nandi ko laakara Allah seedi ko ɗoyta ɗum ɗo tumo haynoyi ngal kuntal leggal no ara o inni mi abbo ngal ɗo kam mi ƴetta ngal ɗo mi naɓorana ɓe gonɗe mbete ɓe huɓɓa yiite o ƴetti ngal o rondi o nabi o fuɗɗi ngal o seekude o fecci ngal tum o yi haɓɓere mbuuɗi nden e leetere o janngi leetere o inni moodi Allah bonnata kalifu o ya ɓernde mo ɓuttaali o anndaali o ya hendike ma henndaaki wonoyi balɗe seeɗa o ƴetti waɗi mbuuɗi o immi o heɓi laana o lumbi o ari o tawi o ya o inni hey ñannde haldunoɗen nden wallahi nden ñannde mi sikka yaanɗo laana ka o inni hi koye laaɗen fof jaɓaano arde ko waɗi hari on to maati molloɗen no ɗuuɗi o wolnaanima ko wanno kon ka leggal fen o inni hino mbuuɗi ma ɗi yo Allah yoɓe ko moƴƴi ɗo tori ma yaafoɗaami sabu komi nenni ko mbii ɗum miɗo ñannde o ñannde mi aray kono ko hannde mi heɓi laana o inni jaɓu mbuuɗi ma ɗi mo jonnunoɗaa o hewtinno o hewtinno naam hannde ko hannde a winday seedina tampa siiña no gasa o yedditoya fees o inna non min mi yoɓinma ɗon gila neeɓi alaa jikaare on yoɓa Allah o non hannde ko yaaɗen to yaandi no warɗen to min mi yoɓinima ɗum ɓuri miiɗa wonnami ɗum few ñannde goo sukaaɓe ɗiɗo ari fewno Omar radiallahu taala anhu ɓe ari hiɓe nangi mawɗo hiɓe jogiimo ka ñaarindu jogotoo ndowru ɗum ɗon ɓe poodimo ɓe hewtinimo ka Omar ko Omar woni khalifa Omar ini sukaaɓe waɗe doy o mawɗo ɓeyndi men watta o doy ko mawɗo dugulaajo ni ɓe wi ko Omar wi ko honnon o waɗi ɓe wi ko ben amen o wari tembete pat Omaru gitiren wojji kitan o inni e mawɓe ko honno wiiɗon e ɗum o inni pellet ko goonga o wi fii hon ɗum o inni a gasani faka tal o metti ɓernde hannde mi wari o wiiɗa anndi noon ka alqur'an annafsu binnafsi alhukmu qisas wonki ko wonki yoɓirte wonaa wigol ko waɗeemo kato hata bakari manaɓe mo laaye ma waɗeemo ɗum ɗo e ɗum ɗo ma yo ittu ɗum ɗo o hetto ko wonki kin ko wonki ko ɗum wallahi ko Allah wi ko walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab ko wartagol warta on ko ɗon gurdam woni ko ɗon ɓuttu woni ko ɗon teddungal woni si tawi no goɗɗo so o tewiki o wari o wartete yeeso yimɓe ɓen fof harano hannde fof yen ɓurtini gooto on mbatano suudu o inni ɗon noon a yaɓirritike bisimilla jooni haray ko ɗum wona e waɗeede sukaaɓe on muññike ɓe inni ɓe muññaaki o inni hakke miɗo acci pay koye alge buruure tuululu ɓe anndaano si mi yaltiɗo mi hootata mi halfinaaɓe hay gooto komin tun hoɗi e ceinture e buruure acci e newnanomi mi yaha mi ƴettoya koye pay koye am mi yaha mi halfinoya koye woɓɓe goo ko dankoye koye ta koye yeebu ko ɓikkoye toso koye boobooy ara koye sinaa ɗum ko foy ko ɗon ko maayir tan Omar inni min haccite ɗo min jogo hombo Omar wi pay ko yii ko no wiiɗon e ɗum ɓe inni min wakkilaaki de warɗo ɓe ŋamen ɓen accitama ɗo min annda ka o yaari min wakkilaaki ɗum ɗon few Omar inni illa an ta'tiya bi kafili sinara addu garanti mo tawata on ɗon si a yi'aaka ko on ɗon warete الرجل لا يعرفه أحد
ولا يعرف أحدا غوركم هاي غوتو أندامو أندا هاي غوتو ونداري بمنداري بناي ترماكو يا أبو ذر وإني أودو هذا كفيل أودو جتنا لنجارن garanti fi ni wala fi ko mbudi no wade yomo yama Omarini Abu Dhari honno wiida o inni bay o subilangi hakkunde mon onon do fo mi jabi o inni walakin ta'rifu ma wara'a dhalik o inni arif قال ما هو قال القود أو الذبح وأخذت على ذلك أحدا نعم أخذت على ذلك أحدا وي عندي كونو مسيكا غارانتي كو جيتو دا كوكا وي ني وي كو هوندو وي كو هيري سيغول في او arani بي ماودو جونو دele yakti mawdo moye wono ha nyande haldano nden o aray jooɗa ha hayda hewti leere nden Omar ibn Abu Dharr battoga a woɗi to de o batti ɓe huuɓi o inni ha to jina wallahi to arali waɗelan ko waɗayno ɗon mo kon ko min jetti garanti o wi miɗo andi mi maaye ko mi jettiri ko sabu Allah o jikkilan o acci o wonɗo fof o jikkilan wallahi mi wakkilike na fof seera tumɓe hayno e ndugguno immo ɓenni ha a sikke goɗɗo nde arde to no neɗita no seeɗa ɓe yoyi gorko no yaltita mo ngula imo hawji o ari o inni yaafelam wallahi ko mbaɗɗatere anndi woni jaɓana Allah no mi faalirano hare no mi hewti no needi saga mi hewta no ɗimi e hino la Omar o inni sukaaɓe konno yiɗon e oɗo mawɗo o yahi ka en anndano o no yahi e nder burure so faalano ɗo yaran ɗo Irak ko sabu hoolaare aadi ndi o ƴetti ko sabu ɗum artirimo konno wiɗon sukaaɓe inni mi yaafike mo ayno naham honto enen wonɗen hannde accen fuu ndaaren ko honno wonɗen e gollondirde a ndaara ɗo jooni mokko ba oynoma e jooni ɗon 1000 ɓale 10 000 ɓale ha onde faɗɗi janngo ko waɗi enen piiji ɗin fof fayda ko agguɗen ndi koye hoolaare nden so a wii goɗɗo yo ñawle jooni o wii addu kayɗi winda adda seedeɓe ɗiɗo o ngalɗay tawni ɗo yewti hakkunde men mi anndi jooni ko waya ɓuri lambuɗi probléme ala faalaka ko maɗa aduna Allah wi ya ayuha alladina amanu ida tadayantu bidenin ila ajalin musamman faktubu Allah wi kono yo julɓe to ñawlodiri ñamade ha e lajal yinde kono jaɓata enen bindi ɗi na haaju men ko ɓuri ɗumde ko comportement on toto ko ni ko feñinte wonde wondi ko julɗo kono sa naati nder a taway ko wiyete sunna ma ɗum ɗo hewta toon fiw idan hoolaare nden dartoɗen fayin sa yii ko woni e wadde ko no wadde e hoore meɗen enen julɓe ɓen hannde darten mi tañini to ngellawñiɗen wonde e muɗum hoolaare nden alaaka e jonniteede sa woni jonnitoowo hoolaare respectoowo aadi jogitiiɗo konngol muɗum ɓenne on ko aadi porto jogii أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرا واكتفى عباد الله اتقوا الله وراقبوه وأدوا الأمانات التي في أعناقكم
وأحسنوا المعاملة فيما بينكم واعلموا أن الله يراكم من حيث ما كنتم ويسمعكم ويعلم حالكم وسيجازيكم. أداء الأمانة وشيوع الأمانة بين المجتمع يجعل الحياة هنيئة مريئة آمنة، والعكس صحيح. أيتي الله سبحانه وتعالى كفودode hakkunde katimode iden torimo yo fewne ngel laawol ɓurgol moƴƴude ngol, laawol ngol nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e sahabaaɓe moƴƴuɓe jokkunooɓe ngol wonno e mum ngol. e toriki Allah yo waɗu en yimɓe aljanna, yo waɗu en yimɓe hoolaaɓe holniiɓe jonnitooɓe hoolaare nden. nelaaɗo meeɗen on ko o jammanoo ko Muhammadul Amin, Muhammadu hoolaaɗo mo ɓe no wartoro no inna menen mbeɗen yiɗi nelaaɗo no faalaa no wi'a men waɗay mawludu mbeɗen yiɗi nelaaɗo menen komin aalul bayti komin ɗum ɗo e ɗum ɗo. ɗigol nelaaɗo ngol naa ɗum noon tun. ndaaru jikkuji makko ɗin jikkinoɗaa ɗin, ko yamiri kon waɗaa ɗum, ko haɗi kon accaa ɗum. annda konngol tun menen woni kaari en, menen woni kaari en, ko menen woni yimɓe sunna, ahlu sunna wal jamaa, ko menen woni salaf, ko menen woni tabligh, ko menen woni ɗum ɗo. al ismu la yu'tabar, taghyiru al asma'i la yujibu taghyira azawati. so a addi piyowi ɗo a joɗni a wi ko ñaariru ni, ko ñaariru ni, ko ñaariru ni, on ƴettu junngo ma ngon huntaka hunnduko maggi annday tawi ko ñaariru. idan jonni ten hoolaareeji ɗin nelaaɗo meɗen sallah sallam maaki addil amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka. jonnuto hoolaare nden hooliiɗoma on wota jamfito jamfiiɗoma. goɗɗo janfo ma haa gayna o resiida ma o ronka resiide. nelaaɗo maaki an wota yottormo janfa hay on ɗon naafir noon sincugol neɗɗo holniiɗo mo janfaaki ma hannde sinca janfa wi e hoore makko taa ko janfa kadi tampinay ka lorray ka no gasa hattata e yimɓe seeɗaaɓe. nelaaɗo men sallah sallam no maaki hadis on Anas no ɓanti mo wi ko nelaaɗo, kono ko ɓuri sellude kon konngol ngol ko loyri wowlugol ngol ko Abdullah ibn Mas'ud. Hudayfa ibn Yaman kadi ngol fillama e makko. no way won no way sawa'an kana marfu'an aw mawqufan fal atharu sahih. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم إذا سلمنا أنه مرفوع أول ما تفقدون من دينكم الأمانة وآخر ما تفقدون من دينكم الصلاة. نلادو ماكي ما عبد الله بن مسعود وي ما دون حذيفة بن يمان وي ko attoto fuutade e diina men kan, ko atten perdugol e diina men kan, laawo en sorto enen julɓe ɓe koko wiyete kon hoolaare. ɗum attoto fuutade ko sakkitorto ɗen ko mbatte mum ko sakkitoɗen weññilaade e mum kon ko julde nden. ɗum ɗo ndaaren hannde ko ɓeyo ndaaran hoore mum. والله كأن الرسول صلى الله عليه وسلم لما تكلم بهذا أو هؤلاء الأصحاب لما تكلموا بهذا كأنهم يعيشون في وقتنا الحاضر الآن. أسيكا ينلا دوكو ما كاينودو ما بيسحابا دوكو ما كاينودو أسيكا كو فيون دو بيوري فيون من دو بار بجيندي مدينة غا بياي أفريا بياي دو بياي شين بياي هونغ كونغ بينداري نو غولو ديرتينو فو يمبه بنو واينو on tumarno be maki kaɗo haala. لكن لا غروة أن العلي القدير الذي لا تعزب عنه مثقال ذرة هو الذي أخبره. ناكاوي كوادي كو الله سبحانه وتعالى متوتا هاي هوندي على كو ويرنو تو إما كو كانكو وني كو يتي به نان نصيفة ميدي نارن كدوم هنده
jawle no woodi kono barki no fandi e muɗum gollooɓe no ɗuuɗi kono barki golle maɓɓe ɗen no fandi sabuna no fandi e gollooɓe ɓen tawoɓe no nundi ko imma on tigi jamfore ka moƴƴingol hara o moƴƴiniraani no haaniri ma o jamfore ko moƴƴinirtee kon haranaa ko halduɗon ko naa ɗum o addi o ndaari ko ɓuri hoyde ko tawata tun sennday on woni ko suudoowo woni ko mo be ko watta ko watta o eto o ndaara to haltii ɗum ɗo o tawi ɗum ɗo no yonoya jooni 500 000 sifa muɗum no woodi ko 300 000 mo ƴetti 300 million o wadda o moƴƴina o pentira ha moƴƴa oyno ino alaaji hino ko haalduɗen ko ma o ñaama matériel ji ɗin si o ronki ñaamugol matériel ji ɗin few himo wakkili préféri bonnugol o bonna siman on o bonna oyno ɓay ɓe ko ni wayi si Allah jaɓe huwodiray woodi waɗooɓe yeeyooɓe ɓen ɓe ndaaray ko boni kon ɓe waɗa ley ɓe ndaara ko moƴƴi kon ɓe agga dow soodiraawa so tawi fof no moƴƴi tawa jaka nder ton ko ñoli iyo yaanino ndaari huɗaaɗo ko waɗinmi peesooɓe ɓen en wowlata etooɓe ɓen wowlataake fii muɗum piratooɓe ɓen wowlataake fii muɗum jamfondirooɓe e piiƴi asinira gayɗe asinirana gayɗe waɗa piiƴi umtinira ɗum wowlataake fii muɗum hannde huwondire so a huwondire yimɓe temedere a taway ko heɓataa toon hoolaaɗo mo tawata ɓernde muɗum ɓernde ma no waali likkiƴere mum alaa e mum fes a heɓataa toon ɓuri ɓe tatomaaɓe nayi ɗum no woni ko ka karmokooɓe woni ko ka julaaɓe woni ko ka lamɓe woni ko ka fonctionnaire ɓe woni ko ka sonnaaɓe mo hannde ndaare sonnaaɓe ɓen hannde ko woni e jamfaade moodibbooɓe mum ɓen kon ko Allah tun anndino ɗum foti kala debbo pooɗanaaɗo ɓoggol seeɗa inna yahu yeeyoya o uddanaama boutique min ko Madina mi ñallata si Allah jaɓi moose makko ɗen e jaleeɗe makko ɗen e fijindaaru makko ndun e neweende makko nden e haalaaji welɗiɗi ɗum ɗon haray ko sukaaɓe ɓen ka ɓe hundi ɓen haray ko ɓen ɗon jeeyi nde mo hewtoya ka suudu tawa o lanni suurude pite jooni mo faala yon serde o tawi jaka jaka hari o alaa heɓude goɗɗum mawɓe makko ɓen kadi ara no wuri no faala yon serde to ɓuri ɗum ɓay jooni o wattinaɓande ɓe 500 000 1 million haajuji maɓɓe piiji goo o wiyay tun ɗo e ɗum ɗon terte ɗum ɗon mine siko fi denna bo on ɗum ɗon ndaare ko jeeɗu mi reglanayi on ɗum ɗon so hewti himo suuri ko wowɗa o hukka ngal wo ko ñuuƴi heewi mi gaynanta on ɗum min anndi ko Madina mi ñalli mino ronki kof on min man toon onon kam ñande o ñande onon o ronkata mi gayntaani jamfaaji ɗin no ɗuuɗi accuɓe rewɓe muɗum yehi ɓe jooɗi ɓene meɗen muñii ɗo meɗen manniki duuɓi jeɗɗi taw koye oron ɗum ngal muñal woni jamfaaji ɗin ɗuuɗi ya ayuha alladina amanu la tahunu llaha warrasula wa tahunu amanatikum wa antum taalamun julɓe wiiɓe ko julɓe wota on jamfo Allah wota on jamfo nelaaɗo Allah wota on jamfo ɗin hoolaareeji ko ɗum waɗi menen joginoo mawɓe so a wii enen mawɓe ɓe ko ɓiɗɗo mon ni ɓeynna kaka galle an ɗo dow jibina kaka galle an ɗo dow jibina ɗon ko ɓiɗɗo an o lanto nene makko to hannde muraɗin ko ɓay tun saria on no surri on hima ɗon laaɓoya yawmal qiyama ɓay miɗo felliti Allah ko joƴuɗaa wo ko wonɗaa kalabante wo ko naatuɗaa ka niɓɓiti wo ko neeɓuɗaa ombude baaɓe accita ridoji wo Allah no anndi ko wonɗaa yerde toon ko ɗon probléme ala iɗen anndi hannde so en ndaari ka nela sallah sallam maaki ɗon ayatul munafiki salasun ida haddasa kadaba wa ida wa'ada akhlafa wa ida atumina khana wa fi riwayati al-bukhari الأخرى هذه أنا رواية البخاري ومسلم وفي رواية البخاري آية المنافق 4 خصال أو 4 خصال من كن فيه كان منافقا خالصا ومن كانت فيه خصلة كان فيه خصلة من النفاق قال
إذا حدث كذب وإذا وعد أخلف وإذا عاهد غدر وإذا خاصم فجر ما عندنا في جد هذا فقط منجدي والله هذا نافق قال كوين بتنور هذا سنتي جوادي إيدو سو يوتي أفني عند يوتي لماكونه أرى توكو كتير لماكودو عند إن ويندو دو كذاب سيتاوي أو فودي أو لونديكي توكو ودايدو إن غادر si o hoolama o halfinama o bonni kalifo windoto ɗo kha'in si tawi so sonkidama o dukidama ko gonga tu o ɗaɓɓata gonga hande kadi ko yo hetto tun kanko gonga ɗum woni ida khasama fajar hakkitande makko ala ko min min ɓe toñan on ɗo kañum toñan a toñata am ɗono gasi windanoma ɗo fajara haɗa no buyno waɗni gam no buyno waɗni gam kuri hulen Allah mo ɓe yo darto ɗiɗo mandeji la sallah sallam maaki si tawi neɗɗo woni so yewti o fena e nder yewtere makko nde si o fodi o humnata ko o fodi ko si o halsinama o hoolare o bonnay hoolare nde ma si tawi o ƴetti aadi engagement o timminta ma si tawi o dukkidama kanko na gonga woni ɗaɓɓude ko yo foolu tum si ɗum yaltinama hande e yimɓe wawɓe noon ɓen luttoyoɓen ko seeɗaɓe ɗi hande hoolare nden ala hay nokku tentini kade fotno e wonde ɗon hoolare ka fotno e wonde kaka sonnaɓe ɓen e ka ñaawoɓe ɓen e ka hooreɓe ɓen e ka karamokoɓe ɓen e ka joomiraɓe jawle ɓen e ka mokkobaɓe tedduɓe ɓen ko ɗo hoolare nden fotno e wonde kono ha allahumma adina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa tawallana fi man tawallayt wa barik lana fi ma atayt wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk innahu la ya'izzu man adayt wa la yadhillu man walayt tabarak rabbana wa ta'ala اللهم ول على المسلمين خيارهم اللهم ول على المسلمين خيارهم وقهم شر شرارهم اللهم قهم شر شرارهم اللهم لا تسلط علينا بذنوبك من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم ول علينا خيارنا اللهم ول علينا خيارنا اللهم إنا نزرعك في نحور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم دمرهم تدميرا وزلزل الأرض من تحت أقدامهم اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم اللهم اقذفهم في البحار برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله